A, ami. B, bella. C, celo. C, cioccolato. D, doni. E, egala. F, facila. G, granda. J, giui. H, horo. H, horo. I, infano. J, juna. J, giornalo. K, cafo. L, lando. M, maro. N, nocto. O, oro. P, pazzo. R, rapida. S, salti. Sh, scipo. T, tago. U, urbo. W, auto. V, vivo. Z, zebro. A, B, C, Č, D, E, F, G, J, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Š, T, U, V, Z. Nun mi scias literojn de la alfabeto Esperanto.